إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد على الله فسيؤتي أجرا عظيما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, kuliah kita pada malam ini adalah kita pahami syahadah kita La ilaha illallah. Di dalam Quran La ilaha illallah disebut dua kali saja. Yang pertama ayat yang telah saya bacakan tadi, yaitu ayat 35 surah Shafat. Yang kedua dalam surah Muhammad ayat yang ke-9. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambik walil mu'minina wal mu'minat. Kita mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah atau la ilaha illallah. Matlamatnya ialah supaya kita menjadi hamba Allah sebaik-baik hamba Allah. Seperti yang Allah sebut dalam ayat 112 surah Al-Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Bila pengakuan kita La ilaha illallah atau asyhadu an la ilaha illallah betul sampai kepada hakikat la ilaha illallah, insya-Allah kita boleh menjadi hamba Allah seperti yang Allah sebut dalam ayat 112 surah Baqarah. Bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Orang yang berjaya menyerahkan diri zahir dan batin kepada Allah menjadi hamba Allah. Wa huwa muhsinun, dan dia seorang yang sampai ke tingkat ihsan menjadi seorang muhsin. Falahu ajruhu inda rabbih. Pahala kebaikannya disimpan oleh Tuhannya Allah. Wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Tidak ada apa yang mereka takutkan dan mereka tidak berasa bimbang. Ayat ini Allah ceritakan seseorang mukmin yang berjaya memahami hakikat la ilaha illallah. Dia akan berjaya menjadi hamba Allah sebaik-baik hamba Allah zahir dan batin. Dia akan sampai ke derajat ihsan menjadi seorang muslim. Hatinya jadi ikhlas segala amalannya. Terus diterima oleh Allah. Hidupnya bahagia. Wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Jadi tuan-tuan, marilah kita
cuba fahami semula maksud la ilaha illallah. Seperti yang saya sebutkan tadi, di dalam Quran disebut hanya dua kali. Yang pertama dalam surah Shafat ayat 35. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Kita janganlah termasuk dalam kumpulan orang Islam, orang mukmin seperti yang Allah sebut dalam ayat ini. Innahum kanu, sesungguhnya mereka itu ketika mereka hidup-hidupnya, mereka telah pun diajar la ilaha illallah, tapi mereka tetap takbur. Ayat ini tuan-tuan dimaksudkan oleh Allah, golongan orang-orang mukmin yang masuk oleh Allah ke dalam neraka, yaitu ditinggalkan dengan cara musyrikin. Al-musyrikin golongan orang-orang yang beriman ketika mereka hidup di dunia, mereka melakukan dosa. Sebab dosa-dosa mereka itulah mereka dimasukkan ke neraka. Mereka ini bukan orang kafir, orang Islam, orang beriman, tapi mereka melakukan dosa. Dosa mereka lebih banyak daripada kafir, daripada kebaikan. Mereka mengucap la ilaha illallah, tapi mereka tetap takbur kepada Allah. Mana takbur itu tidak taat. Tapi dah satu sebutnya dalam kuliah saya, kalau kita malas berdoa, tak mau berdoa, sudah dikira takbur. Malas tak doa. Jadi kalau kita malas doa, tak mau doa, sudah dikira takbur. Bismillahirrahmanirrahim. Ud'uuni astajib lakum. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati yadkhuluna jahannama dakhil. Allah berfirman, berdoalah kamu kepada aku, nescaya aku akan terima doa kamu. Sesungguhnya mereka yang bersifat takbur daripada melakukan ibadat kepada aku, seperti tak mau berdoa, saya terkurunglah jahannam dakhil, mereka akan masuk ke dalam neraka dalam keadaan dihina. Jadi kalau kita tak mau berdoa atau malas berdoa, kita dikira sudah bohong kepada Allah. Jadi tuan-tuan, kita janganlah menjadi umat Nabi Muhammad yang selalu mengucap la ilaha illallah, selalu berzikir la ilaha illallah, tapi kita termasuk dalam kumpulan yang Allah sebut dalam ayat 35 surah Shafat. Seboleh-boleh kita masuklah dalam kumpulan yang kedua, ayat 9 surah Muhammad. Dari Muhammad lain, fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambika wal mu'minin wal mu'minat. Yang kedua yang betul, fa'lam. Fa'lam ini artinya ketahuilah. Maksudnya bukan hanya ketahuilah, pelajarilah, pahamilah, sehingga kamu benar-benar paham maksud yang sebenar. La ilaha illallah. Saya fikir semuanya, rata-rata kita ni
Rata-rata kita ini tidak pernah mengambil berat maksud dari ilmu. Sebab kita rasakan masuk dari ilmu yang Tuhan. Jadi sejak kecil, sejak belajar di kita sampai umur 80 dari Allah yang Tuhan dan Allah. Sedikit pun tak bertanya. Jadi itu kan menentukan itu tak paham. Sedangkan kita diminta oleh Allah makam anak oleh La ilaha illallah itu sangat hebat, sangat hebat. Di dalam ayat 24 surah Ibrahim. La ilaha illallah disebut oleh Allah dengan istilah kalimat thayyibah. Naudzubillah alam taro kaifa Allahu kalimatan thayyibah. Asyaratin thayyibah. Asluha sabitun wa farquha bisana. Ukuluha kullahin bi'idni rabbiha. Wa yasbihu al-amsala linnasi la'allahum yatadakkarun. Adakah kamu tidak tahu, tidak ingat, tidak temukan sekarang dalamnya bagaimana Allah membuat perbandingan sekali sebutan la ilaha illallah kalimat thayyibah itu namanya sekali sebut la ilaha illallah sekali sebut la ilaha illallah seperti juga sebuah pohon yang hebat akarnya tertutupi dahannya dinaik di bawah amatan yang sangat hebat. Allah gambarkan seperti pokok sepokok-pokok itu akan dapat kebaikan apa itu kebaikan yang dunia dan akhirat. Tetapi sayangnya kita tak pelajari, tak pahami yang kita tahu tidak Allah yaitu Tuhan dan Allah. Habis memang Tuhan ada ini kita cuba pahami. Yang pertama dari segi bahasa. Segi bahasa itu ada yaitu Tuhan dan Allah. Tidak yang berdoa mereka dari segi bahasa daya usaha bila bertujuan memerintahkan sesuatu kebenaran maka diperintah nabi juga dan tidak kalau bahasa kita tak perlu bahasa kita mungkin kita perlukan sesungguhnya hanya Pak Imam saja yang ada di dalam masjid. Tak keluar. Tak ada siapa pun di dalam masjid kecuali Pak Imam. Itu dari bahasa Arab. Kalau bahasa kita hanya Pak Imam saja yang ada di masjid. Jadi ini dari segi bahasa. Dari segi bahasa ada masalah. Kepahaman dari sudut ilmu. Kepahaman dari sudut ilmu. Ini kita mungkin itu tak dapat memenuhi kepahaman sebenar la ilaha illallah dari sudut ilmu. Kepahaman la ilaha illallah dari sudut ilmu sekurang-kurangnya ada
Sekurang-kurangnya kita mengingat 4 atau 5 perkara. Yang pertama apa ya? Karena kebetulan kita dikandaki oleh Allah, taat kepada Allah. Ketaatan kita ini karena kita menganggap Allah itu ilah, Tuhan yang Maha. Bila kita memandang keagungan Allah, kita rasa takut, baru kita taat, kita bertakwa. Kita juga serentak dengan itu dia perintah supaya nama Allah itu mesti kita ingat. Tahu. Yang kedua, muncul. Yang ketiga, keagungan Allah. Yang keempat, kesempurnaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. 4 sekurang-kurang. Apa sebab tuan-tuan? Sebab bila kita sebut la ilaha illallah, wajib kita ingat Rabbun. Jika kita sebut ilah, wajib kita sebut Rabbun. Bila kita ingat ilah, wajib kita ingat Rabbun. Sebaliknya, bila kita ingat Rabbun, mesti ingat ilah. Dua sifat Allah ini, ilah dan Rabbun, tak boleh dipisah. Allah dipisah, rosak, tauhid. Nah, tawakan sepenuhnya kepada Allah. Sesudah takwa masih tawakal. Kita hanya boleh bertawakal kepada Allah bila kita memandang Allah itu Maha Sempurna. Jadi takwa dan tawakal memerlukan kepada sifat hidayah dan sifat makhluk. Bila disebut dalam hidayah, mesti kita ingat ya Allah. Sebelum itu mesti kita ingat untuk itu. Bila disebut dalam hidayah, Allah. Semua Allah ingat untuk itu. Tak sempurna kalau kita bersabuk Allah tak ingat untuk itu. Sesudah ingat untuknya, ingat keagungannya, ingat kesempurnaan. Jadi ada 4. Dan itu tuan-tuan, maksud la ilaha illallah perintah ilmu. Kadang-kadang disebut perintah syariat. Bermaksud dia ada Tuhan yang Maha Agung lagi Maha Sempurna, yang wajib hidup kecuali Allah. Ataupun kita doakan mungkin la ilaha illallah, tiada Tuhan yang wajib ada, yang Maha Agung lagi Maha Sempurna kecuali Allah. Ada 4. La ilaha illallah, tiada Tuhan yang wajib ada, wajib hidup, yang Maha Agung, yang Maha Sempurna kecuali Allah. Ini 4. Jadi tuan-tuan, la ilaha illallah diperintah syariat, diperintah ilmu. Yang lengkapnya itulah yang merangkumi 4 kali. La ilaha illallah, tiada Tuhan yang wajib ada, wajib hidup, yang Maha Agung lagi Maha Sempurna kecuali Allah. Ini insya Allah
lebih lengkap, lebih sempurna daripada apa yang kita satu. Dan tidak lain Allah yang berdoa dengan sebenarnya Quran ada garis yang dalam Quran, ada garis yang dalam Quran. Maksud yang saya sebutkan tadi adalah Allah yang berdoa, yang wajib ada, yang maha agung dan maha sempurna ketika Allah. Ada garis. Garis yang disebut oleh Allah ayat 36 surah Al-An'am. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yawmu khawfan wa tama'an. Wa yawmu adalah kau sebut. Nah, sebut dan ingat namanya Allah. La ilaha illallah. Sehingga hati kamu khawfan takut. Khawfan hati takut ini tanda namanya ujungnya Allah keagungan Allah. Watamah ini maksud yang sebenarnya Allah yang tawakal kepada Allah. Bila kita memandang Allah itu maha sempurna, barulah kita tawakal. Jadi apabila kita memberi makna la ilaha illallah, yang Tuhan yang wajib ada, yang maha agung, yang maha sempurna kecuali Allah, itu memenuhi syarat yang Allah sebut dalam ayat 56. Wa yawmu khawfan wa tama'an. Orang yang tahajud malam, seseorang yang tahajud malam, bila mereka berzikir pun, inilah yang disebut oleh Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Atajahkan junubuhum anil mangdori. Mereka itu bila waktu malam menjauhkan diri dari tempat tidur bangun tahajud. Lepas itu yad'una rabbahum khawfan wa tama'an. Yad'una rabbahum khawfan wa tama'an. La ilaha illallah. Sebut la ilaha illallah dengan wujudnya, keagungannya, kesempurnaannya, hati dari ketahuan Allah, hati penuh takwa dan tawakal. Jadi saya tulis untuk anda paham. Kalau satunya kita bagaimana jika Allah dan Tuhan dengan Allah, tambahlah betul. Yang Tuhan yang wajib hadir, wajib betul. Yang maha agung lagi maha sempurna kecuali Allah. InsyaAllah betul. Jadi kalau kita ingat wujudnya Allah, keagungan, kesempurnaannya, InsyaAllah kita boleh taat dan tawakal. Kita tidak akan takut, kita tidak akan berani meninggalkan perintah Allah. Seperti yang pertama tadi, innahu kanu idza qila lahu la ilaha illallah yastakbiruun. Senang saja tuan-tuan. Tuan-tuan nak masuk yang pertama atau yang kedua? Apa yang pertama? Innahu kanu idza qila lahu la ilaha illallah yastakbiruun. Kita jangan termasuk hubungan yang kedua. Masuklah hubungan yang kedua. Maka annahu la ilaha illallah. Fastakbir li dzambik wa lil mu'minina wal mu'minat. Macam mana kita pahamilah dengan pemahaman yang saya telah terangkan. La ilaha illallah, dia Tuhan yang wajib ada, yang maha agung dan maha sempurna kecuali Allah.
insya Allah. Hati itu jadi takut kepada Allahnya. Hati juga penuh tawakal kepada Allah yang Maha Sempurna. Jadi sempurna kehambaan itu. Itulah yang disebut ayat 5 dalam surah Al-Fatihah. Iyyaka na'budu. Kalau saya sholat, kenapa kita sebut iyyaka na'budu? Engkau saja ya Allah yang kami sembah, yang kami taat. Jakanya dan engkau sajalah Tuhan yang Maha Agung. Wa iyyaka nasta'in. Kenapa? Engkau saja yang kami minta tolong. Dan engkau saja ya Allah yang Maha Sempurna. Jadi kalau betul-betul kita baca Fatihah, insya Allah kita paham. Kemana perginya? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu itu ada juga memandang keagungan kewujudannya. Wa iyyaka nasta'in ada juga memandang kesempurnaan. Kemudian kalau kita diuji oleh Allah, apakah dapat musibah? Dan kita sebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Susah betul. Apa yang membolehkan kita cakap inna lillahi? Kami ini sesuai kepunyaan Allah, hamba Allah yang Maha. Wa inna ilaihi raji'un, dan kami ini sentiasa kembali kepada urusan Allah yang Maha Sempurna. Namun inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baik, sekarang yang akhir sekali ya, kepahaman la ilaha illallah. Kepahaman la ilaha illallah di peringkat hakikat. Kepahaman la ilaha illallah di peringkat hakikat itu kita hanya akan dapat memahami la ilaha illallah di peringkat hakikat dan hakikat apabila kita dikurniakan oleh Allah, disampaikan oleh Allah untuk sampai kepada hakikat la ilaha illallah. Ini bukan kerja kita, bukan kerja manusia, tapi kerja Allah. Tapi amalannya kewajiban kita. Itu kena bacakan tahlil la ilaha illallah, la ilaha illallah. Terus. Tapi bukan belajar kita, bukan belajar sendirian. Dipimpin oleh guru yang memang dah disampaikan oleh Allah setingkat hakikat dan ilmu. Kalau tak ada pimpinan, susah nak sampai. Ada doanya di dalam hati. Apa dia doanya? Ilahi anta maksudi wa ridha maksudi la maksuda illallah. Doa ini doa dinamakan doa munajat, dibaca dalam hati. Ilahi anta maksudi wa ridha maksudi la maksuda illallah. Jadi bila kita berbeza di bawah pimpinan seorang guru yang memang telah disampaikan oleh Allah tingkat hakikat la ilaha illallah, lama-kelamaan itu akan disampaikan oleh Allah hakikat la ilaha illallah seperti guru kita yang memimpin itu. Contohnya perempuan saya
Karena itulah tujuan. Bila Sayyidah Ali nak beramal dengan la ilaha illallah, Sayyidah Ali belajar dari Rasulullah secara khusus. Ada hal Sayyidah Ali memang dah mahir Rasulullah la ilaha illallah, tapi bila Sayyidah Ali nak belajar, Sayyidah Ali cakap kepada Rasulullah, "Kaifa adhkuru ya Rasulullah?" Ya Rasulullah, macam mana aku nak fikir kalau Sayyidah Ali yang hebat itu bila nak beramal dengan la ilaha illallah, dia minta Rasulullah hati-hati, takkan bukan kita ini. Tak apalah, tak boleh jaga ilaha illallah, tak boleh dulu. Kita mesti ikut jejak langkah Sayyidah Ali. Ya Rasulullah, kayak malu. Ya Rasulullah, macam mana aku nak tutup? Maka Rasulullah kata, "Ya Ali, aku akan sebut la ilaha illallah 3 kali. Engkau dengar baik-baik. Sesudah engkau dengar, kau buatlah seperti yang aku dengar." Maka Rasulullah SAW, "La ilaha illallah salah satu marwatin kumidun ainihi yang suhu adi jasma." Maka Rasulullah SAW menyebutkan la ilaha illallah sebanyak 3 kali dalam keadaan memejamkan dulu mata, menguatkan suara. Sayyidah Ali dengar. Sesudah Rasulullah lakukan, maka Sayyidah Ali buatlah la ilaha illallah 3 kali, memejamkan mata, menguatkan suara seperti yang diajar oleh Rasulullah SAW. Ini nampak remeh cerita, tapi sangat penting. Kita bila nak belajar kita la ilaha illallah, mesti kita berguru. Tak boleh atas dah ilmu hadidah biasa. Tak boleh. Saya nak ada apa orang ni. Saya nak ada apa orang ni. Kalau kita nak tengok atas tadi, Nabi Musa dan umatnya memanglah biasa dan tidak Allah. Tapi satu ketika Nabi Musa memohon kepada Allah, "Ya Allah, aku ni Nabi dan Rasulullah. Engkau kurniakan kepada aku satu amalan yang khusus untuk aku amalkan." Maka Allah berfirman, "Ya Musa, sebutlah la ilaha illallah." Nabi Musa kata, "Wahai Allah, mengenai la ilaha illallah, aku dah amal. Semua umatku yang beriman sudah beramal. Yang aku maksudkan, ya Allah, satu amalan yang khusus. Fa'asani bisyai'in nazartu." Jadi Nabi Musa mengingatkan. Maka Allah berfirman, "Wahai Musa, kalau kau letakkan la ilaha di sebelah jalan bumi dengan segala isinya, kami dengan segala isinya, dan apa saja yang ada di antara langit dan bumi di sebelah jalan, nanti la ilaha illallah lebih kurang." Kami Nabi Musa diajak oleh Allah dijaga oleh Allah. Selepas itu Nabi Musa berpikir kita bila Nabi Musa diperintah tinggalkan Bani Israil pergi ke Palestina selama 40 hari 40 malam.
Nabi Musa berzikir, la ilaha illallah, 40 hari 40 malam tak makan, tak tidur. Ini disebut dalam satu kitab Mafarimul Ma'arif yang dikarang oleh seorang sufi bernama Syekh Surahwat. Tuan-tuan dan puan sekalian, sesudah Rasulullah meninggal, ada sahabat nak beramal dengan la ilaha illallah. Mereka ini dijumpa sedari. Mereka ini dijumpa sedari. Saya dah ajar antara murid saya ada di ramai antara muridnya yang terkenal bernama Hasan Basri. Jadi sebuah Hasan Basri kau kenal. Bila Sayyidina Ali meninggal dunia, orang-orang Islam nak baca la ilaha illallah, belajar daripada Hasan Basri. Tidak asal berzikir itu sudah tidak, belajar dari murid Hasan Basri. Jadi daripada apa yang saya terangkan ini, nanti sampai ke hari ini tuan-tuan, tidak la ilaha illallah itu ada bersambung-sambung silsilah guru sampai kepada Rasulullah SAW. Inikah yang dinamakan zikir bersanad, zikir darajat. Lalu saya sebut sebab zikir. Zikir itu ada berjenis zikir hasanat, macam kalau kita buat bersemayam, dapat pahala, dapat kebaikan. Tapi zikir darajat ini meningkatkan tauhid itu, kepahaman tauhid itu, meningkatkan derajat itu, bertingkat ihsan. Kita kena bangsa. Allahu Akbar, أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على حي على الصلاة
أكبر الله أكبر لا Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan dan puan-puan yang berjauh sekalian. Jadi maksud la ilaha illallah di peringkat syahadah, di peringkat ilmu, ketika saya sebutnya, yaitu Tuhan yang wajib adil, yang maha agung, maha sempurna, kecuali Allah. Ini diistilahkan di peringkat syahadah, di peringkat syariat, di peringkat ilmu. Untuk sampai ke tingkat hakikat itu diistilahkan di peringkat musyahadah, daripada syahadah kepada musyahadah. Apa maksud musyahadah? Al-musyahadatu hiya ru'yatu ayatil haqqi bil basirati min ghairi syubhatin ka'annahu ra'ahu bil aini. Musyahadah itu ialah pandangan roh atau pandangan mata hati melihat Rasul Allah di alam malakut sesudah Allah angkatkan, kasarkan berbagai tiga yang melindungi pandangan mata hati atau pandangan roh. Dilihat oleh pandangan mata hati dengan terang, seolah-olah seperti dia memandang dengan mata kepala. Ada musyahadah. Begini tuan-tuan, saya sebutkan dalil mengenai Allah dalam bahasa Arab. Di dalam ilmu tasawuf, dalil mengenai Allah ada tiga dalil. Pertama, dalil ayat-ayat Quran, hadis-hadis Nabi. Ini disebut ayatun makruh, ayat-ayat yang dibaca. Yang kedua, ayatun mar'iyah, dalil-dalil yang dilihat oleh mata kepala. Ini dalil akli. Satu lagi, ayatun masbuhah, dalil-dalil yang dimusahadahkan oleh pandangan mata hati atau pandangan Tuhan. Jika kita berjaya sampai dalil yang ketiga, ayatul masyhurah, apabila kita dapat maksud la ilaha illallah di peringkat musyahadah, di peringkat hakikat dan ma'rifah. Akhir sekali tuan-tuan, kalau dalam tarekat Naqsabandi nak sampai kepada hakikat la ilaha illallah, kerana diwajibkan bersolo, duduk di surah 10 hadis malam. Dimulai zikir Allah, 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 Allah. Ada 74. Latifatul qalbi, latifatul ruh, latifatul syekh, latifatul qawmi, latifatul afa, latifatul nafsi, latifatul fikirah. Kalimah Allah itu memenuhi seluruh ruang jasmani dan rohani. Bila dah sampai itu berbuat, baru tingkatkan lagi, akhirnya barulah sampai kepada la ilaha illallah. Nak sampai kepada la ilaha illallah,
doanya ada ilahi anta maksud wa ridho maksud ila maksuda gitu. Jadi kalau Allah sampaikan, barulah kita dapat makna la ilaha illallah di tingkat hakikat. Senangnya maksud la ilaha illallah di tingkat hakikat ini kurniaan daripada Allah. Terus ke dalam hati. Itulah yang disebut oleh Allah la ilaha illallah yang itu tadi ayat 9 surah Muhammad. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Itu di dalam kata sabakit dinamakan zikir nafi isbah. Nah, lepas nafi isbah itu mengambil maksud yang lain. Karena apa? Hati mesti bersih. Tak ada hubungan dalam hati lain daripada Allah. Ada sikit dia lain daripada Allah. Sebab apa? Akhir sekali maksudnya ilmu. Dia ada tujuan hidup aku kecuali Allah semata-mata. Akhir sekali aku untuk menutup yang pada malam ini saya sebutkan pandangan dua orang ulama. Yang pertama, Syekh Najmuddin Al-Kubro meninggal dunia 618 Hijrah. Najmuddin Kubro. Tarekatnya dikenali dengan tarekat Kabrawiyah. Kata-kata beliau ini boleh kita gunakan untuk memahami bagaimana kita nak sampai pada hakikat la ilaha illallah. Kata beliau teman, Asyari'atu kas-sabinati wat-tariqatu kal-bahri wal-haqiqatu kad-duri wa man arada ad-dura raqiba as-sabinata fasyara'a fil bahri liyasda ad-dura. Syariat itu seperti kapal. Tarekat itu seperti lautan. Hakikat itu, dalam hakikat itulah ada wakiat. Di lautan hakikat itulah ada yang wakiat, yaitu makrifat. Siapa yang mau mutiara makrifat, hakikat la ilaha illallah, wajiblah naik kapal syariat. Sebut la ilaha illallah. Itu ibarat kapal syariat mesti diulang. Lalu belajar di lautan tarekat. Ketika menyebut la ilaha illallah, hati kita hanya satu, la maksudnya illallah. Sehingga Allah itu betul-betul bertakdir dalam hati itu. Akhirnya Allah sampaikan kepada hakikat la ilaha illallah. Jadi Allah sampaikan kepada hakikat la ilaha illallah. Barulah kita dapat memahami maksud la ilaha illallah di tingkat hakikat. Ini pun boleh kita gunakan. Akhir sekali kita gunakan kata-kata Syekh Zarruq. Syekh Zarruq ini meninggal dunia 980 Hijrah, seorang ulama dari Pulau Maghrib. Tapi dia berpindah pada dia. Jadi dia mendirikan pusat pengajian tasawuf yang sampai sekarang ada lagi pusat pengajian tasawuf dinamakan Manarah Syekh Zarruq. Syekh Zarruq ini dia kata-kata Syekh Zarruq ini pun boleh digunakan. Kata Syekh Zarruq, As-syari'atu anta abudahu. Syariat itu anda beribadah. Kita sebut la ilaha illallah itu saja. Ibadah. Wa tariqatu anta
sudah datang keluar. Ketika kita ucap la ilaha illallah, hati kita hanya mau Allah, tak mau lain, dan maksud la ilaha illallah. Wal haqiqatu an tashhadahu. Hakikat itu Anda dapat musyahadah. Jadi musyahadah yang sebutkan itu Allah bukan berbagai bidang, pandangan roh itu pandangan kita, maka pandangan roh pandangan mata kita dapat melihat resolusi Allah di alam malakut itu musyahadah. Ketika itulah baru kita dapat pemahaman dan kita ilmuah di peringkat hakikat dan makna. Seperti itu pemahaman lainnya. Sebenarnya kita perlulah memahami dan kita ilmuah dan ucapan ini sangat penting untuk membetulkan topik itu. Ingatkan dan tidak buat tiada Tuhan yang wajib ada. Yang mengaku maha sempurna kecuali Allah. Ada empat unsur, empat unsur. Maksud yang sebenarnya la ilaha illallah. Jadi sekat ini saja wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma salli ala Muhammad لآبائنا وأمهاتنا وللأبوين والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والمؤمنين اللهم إنا نسألك شريعة البيضاء وجعلنا مستقيما ولا تجعل عن صحبه أحد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة والحمد لله رب العالمين.